Kenapa perut bisa bunyi saat lapar? Banyak orang kira itu suara karena perut kosong, padahal bukan cuma itu. Di dalam sistem pencernaan, ada gerakan alami yang terus terjadi. Gerakan ini mendorong makanan, cairan, dan gas di usus. Gerakan ini disebut peristaltik. Kalau perut sedang kosong, yang didorong cuma gas dan cairan. Karena nggak ada makanan yang meredam suara, gerakannya jadi lebih terdengar dari luar. Makanya saat lapar, perut sering berbunyi lebih keras.